Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun, Kâlallahu Teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem müminler! Bu yıl dekabr on birde, bazar künü, dünyamıznı şereflendirgen, insanlıqnıñ qurtulış çaresi olğan, alemlerge rahmet olaraq yollanılğan Hatamül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peyğamber Efendimizniñ doğğan künüdir. Ürmetli musulmanlar! Onıñ bu dünyağa kelmesi bütün mahlüqatnıñ, yaratılğanlarnıñ bayramıdır. Yüce Rabbimiz bu aqiqatnı, Ey, Muhammed! Biz seni ancaq alemlerge rahmet olaraq yolladıq ayetinen ifade etkendir. Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm 23 yıllıq peyğamberlik ayatını insanlıqnıñ aqiqatnen buluşmasına ve qurtuluşına adağan. Bu yüce ğayretinen caillikniñ yerine bilgi ve ikmetni, zulumnıñ yerine haq ve adaletni ketirgendir. Nefret ve kin ile totlanğan yüreklerni muabbet ve muhabbetnen yañıdan qurıp canlandırğandır. Onıñ yolbaşçılığınen buluşqan imannen tolu göñüller hiç bir zorluqqa baqmadan emaneti olğan Quran-ı Kerimni ve Sünnetke sımsıqı sarılğandır ve böylece insanlıq tarihınıñ eñ şanlı medeniyetini qurğandırlar. Aziz müminler! Ayatı boyunca yüce ahlâqnıñ misali olğan Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bütün insanlıq içün yol kösterici bir rehber ve beñzersiz bir nümüne olğandır. Din güzel ahlâqtır buyurğandır Efendimiz. Ahlâqı güzel olmağan, laf etkeni vaqıt yalan aytqan, sözünde turmağan, işançlı olmağan bir kimse başqa diger diniy borclarını yerine ketirse bile, kâmil bir mümin olamaycağını ifade etkendir. Çünki bu qaideler dinniñ ve insanlar arasındaki bağlarnıñ temelini teşkil ete. Muhterem dindaşlarım, keliñiz bu Mevlüt qandilini Peyğamberimizni yañıdan añlamaq, ayatımızdaki yerini yañıdan közden keçirmek, ahlâqnıñ eñ yücesini ögrenmek içün bir fırsat köreyik. Bizge köstergeni doğru yoluna ve güzel ahlâqına sım-sıq sarılayıq ve onıñ kibi bir insan, onıñ kibi bir qul, onıñ kibi bir evlât, onıñ kibi bir baba, onıñ kibi bir dost, onıñ kibi bir qomşu, onıñ kibi bir ticaretçi olmaq içün ğayret eteyik. Bu duyğu ve tüşüncelernen Mevlüt qandiliñizni şimdiden hayırlayım. Alla Taalâ Peyğamberimizge lâyıq ümmet olaraq hepimizni eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme vardı anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebî Bekrin ve Umera ve Usmâne ve Aliy, zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn ve lezikrullâhi ekber Vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Alla Taalâ buyura ki, Şübesiz Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun, muhterem cemaat! Qırım boyunca, işte bazar künü, aytqanımız kibi, Peyğamberimizniñ doğğan kününe bağışlanğan merasimler keçirilecek, dualar oqulacaq. İşte camilerimizge buyurıñız, keliñiz, aqşam namazından soñ, Yatsı namazğacek bir programma etecekmiz. Er kes davetlidir. Keliñiz ep beraber Peyğamberimizni kene bir kere añayıq, hatırlayıq ve yücelteyik inşallah ep beraber. Alla Taalâ da bizni oña lâyıq bir ümmet eylesin. Sağ oluñız.